Канал Алимы Шамильского района представляет. Дица хӀисабалда босулеб жо буго, диналъул вацал, лъабго жоха. Гьанчи гӀадамаз жо малъулевилев абун нилъги гӀадада хун ратулел ругелъул, гьанчи кинабниги цӀаларабги, бицарабги, рагӀарабги жоялда гӀамалги гьабун бажарулеб гьечӀелъул, цо гьаб жогӀаги гьабилин абун ккун, дица цо вниманиялъе босараб гьабго жо бугоха. Гьанчи гьеб жо нужее бицинаха, цинги лъикӀила ккан нойца гьабизе бегьилаха. ТӀоцебесеб иргалда, гьанчи авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабигун вугеб заманаялъ гъосда цебеса ун буго жаназа босулха. Гьанчи босун араб мехалъ, гӀадамаца абунха, валлагь, лъикӀав чи вукӀунин, цӀакъав чи вукӀунин гьев, гӀадамазе кумек гьабулев, гьанчи рецц-бакъ гьабун гьозе. Цинги аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, тӀалъанин гьесие гьеб. Ай, гӀадамаца кьураб къимат ахираталдаги гъосие тӀалъанин. Гъодинго цоги жаназа ун буго цебеса цебе, гъоб мехалъ гӀадамаца абун бугоха батӀияб жо. Валлагь, гьадигӀан гӀезегӀан гӀадамазе квалквалги бугев чи вукӀанин, гьадинго букӀанин, додинго букӀанин, цо квеша къимат кьун буго. Гьеб мехалъги аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀалъанин гьеб гьесие. Гьанчи гӀибадатги кинабниги жо гьабун бажаричӀониги, цо дагьабгӀаги диналъул вацазе, яцазе, мадугьалзабазе, гӀагарлъи хъизаналъе зарал гьабичӀого рукӀине кӀванани, квешав чи вукӀанила абилищха нилъер? Абилароха. Зарал гьабичӀогоги тун, лъикӀлъи гьабун бажарани, гьеб цӀакъго цӀакъ лъикӀ букӀинач. Гьелцинги чанги жо букӀуна, гьанчи дирги гӀумрал жан эзан ккараб жо буго гъобха. Гьанчи цо пуланаб рокъо жаниха, цо пуланаб кин абилеб гъоб, ресторан букӀине те гъоб, яги цо кинаб бугониги лъикӀаб цӀакъаб бакӀ букӀине те. Гьанчи щивасухъ пропуск букӀуна, жо букӀуна, цинги дова записаться гьавун вукӀуна чи гъол ахӀулаха жанир. Гьанчи цо чи вукӀуна, пропускги гьечӀев, щибниги жо гьечӀев чи вукӀуна чи, живго гъов вукӀуна, гъоб гьагъаб организаторасе вокьулев чи вукӀуна гъов. Гъос ахӀула цинги рикӀкӀасан, запусти его ила абула, аввалха. Гъодинги виччалелъулха чи пропуск. Гьанчи гӀадамазеги вокьулев, гӀадамазеги пайда бугев чи Аллагьасеги вокьулелъул, нилъер хьул буго Аллагьас запусти его ила абизе. Хьул буго, иншаллагь. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. Гьеб буго тӀоцебесеб жо. КӀиабилебги жо, диналъул вацал, гьанчи гьаб рачӀа нилъеца гьадинаб мисал бачина гьелъиеха. Гьанчи гьаб бакӀалда нилъеца руго чӀахӀиял, цинги кӀудиял чи руха, жодор хъизабиги ругел, лъималги гӀезарурал, хъизан лъималги гьарурал, цинги лъимал, цинги васазе ясалги рачарал, ясал рукъалдеги кьурал. Гьанчи гьал чӀахӀиял чагӀазда рагӀанани жодорго вас, я яс, валлагь, инсуца жодой щибниги гьабичӀин абулеб. Азул ракӀ разилъилищ гъолдаса, ал рохилищ гъолдаса. Гьанчи аз гьабизе рес буго азухъа бажарараб жо. Аллагьас азиеги кьечӀеб, олигархазе гӀадин, цинги бечелъиги гьечӀел, цинги гӀи-боцӀи хьухьун гӀура аз, аз гъозие цинги яхтаби кьелищха? Аз гьабун буго жодода бажарараб жо гьабун буго гьаз. Гьанчи гъоб бажарараб жо гьаз гьабунаниги, валлагь, рухӀ кьунеха эбел-инсуца нижеила абулел лъимал ругонани, ал гъоздаса разилъиларищ? Гурищха? Гьанчи нилъеда рекъараб гьечӀелъ, диналъул вацал, цинги воле Москвалда гъувасасе инсуца машин кьун бугин, дача кьун бугин абун гаргадулел рукӀинчӀого, валлагь, кигӀан бакъвараб, кьварун бакъвараб цӀамгун, ридигун чед кьунаниги, дир инсуца кьураб дие бокьилин абулел лъимал лъикӀал рукӀинарищ? Гьаб заманаялъ гӀемер рагӀун нилъер, диналъул вацал, Аллагьас кьураб жоялда разилъунгутӀи гӀадамаз. Щиб жо кьунанигиха, цо нилъер рахӀаталъухъ балагье нуж. Дида рагӀана, дов ЧӀикӀаса кӀудияс цебегӀангоха, гьанчи 10 хадув, 20 сон ан холдасан. Сафаралъ араб махалъ, гьаб Узбекистан, гьагъаб рахъ тирун, кефир щвечӀелаха босизе, кефир. Гьаб Дагъистанда жаниб щвараб махалъ, аэропорталда жанибго батанила кефирил абун. Гъоб жо буго шукру. Гьанчи Аллагьас гьаб гӀумруги, гьаб берцинлъиги, гьаб рахӀатги, гьал нухалги, гьаб лъимги кьураб махалъ, гьеб мехалъги Аллагьасда нилъ рази гьечӀонани, кидаго Аллагьас кьураб жоялда зигардулел ругонани, Аллагьас нилъехъа гъоб бахъичӀого толаро. КӀиабизеги рачӀа нилъ, щиб жо бугонаниги, гьелдасан разиялъун ругел. Цинги, валлагь, щиб гьабунанигиха, масала, цинги цоясул квер къотӀана, алхӀамдулиллагь, кӀиабилеб бугелъул. ХӀетӀе къотӀана, цоги бугелъул. Килщал къотӀана, гъуждул ругелъул, алхӀамдулиллагь. Гъоб Аюб аварагас абун буго, алхӀамдулиллагь, Аллагь рехсезе мацӀги, ракӀалде щвезе ракӀги бугелъулин абун буго гъос унтарабха. Гьедин рукӀине гьагъабги, цинги нилъеца ургъел гьабизе кколеб жо бугин кколеб. Гьагъаб бугеб жоялъе нилъеца шукру гьабунани, хьул буго Аллагьас гьечӀебги нилъее кьелилан. Гьеб буго, диналъул вацал, кӀиабизе дида ракӀалда бачӀунеб. Лъабабизеги. Гьаб нилъер заман, нилъедаго лъачӀого, гӀадамасул хӀакъ, гӀадамасул къадру-къимат лъачӀого, учуз гьабулеб жо. Масала, бицунаха, например, нилъеда аварагасул гӀумрулъулги гьикъулеб бугониха, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас хӀайваналъул гьумералда жо кьабичӀила абулха. ХӀайваналда жо кӀудичӀила абулха, абуларищ? ГъодигӀан Аллагьас бижаралъул хӀурмат гьабун. Жакъа нилъедаго лъачӀого нилъ ккун руго, бихьинаца бихьинал бида щвезарун рухулел ругонани, гьагъаб жолдалъун рохулездаса. ГьечӀищха? Нилъедаго лъачӀого гъолде ккун руго. Гьанчи гъолдаго цадахъ Аллагьас кинабниги жоха, кинабниги жо ялдасан бищун хирагьун вижарав руго гӀадамил лъимер. Нужеда ккелаха, лъикӀав чи лъикӀ, квешав чи квеш гуро. Кинавниги гӀадамил абулеб жо Аллагьас хирагьун буго. Нужеда лъала къурбаналъе хъулеб хӀайван, гьагъаб хӀайваналда гъолда цебе 100 рекӀинаризе бегьулареб. Лъалагури нилъеда. Гъодин хӀайван бугеб мехалда гӀадан кинха вукӀинарев? Гъолъ абун буго, цинги гӀалимзабаз тӀахьаздаги хъвалеб буго, гьадаб КагӀба-рукъ цо-цо гамачӀ-гамачӀ ккун биххи, Аллагьасда цебе бигьаяб бугин муъминчиясул ракӀ лъукъизабиялса, муъминчиясул къадру гӀодохъулеб жо гьабиялса. Цо имамас гӀемерги бицун бацебе нужеда гъов, дов ГӀабдулвахӀид Сафадиев абун машгьурав чи вуго гъов, гъосул «Силкул гӀайналда» хъвалеб буго, нилъер чӀахӀиял гӀалимзабазги, муфтиясги, данделъабаздаги гӀемер абула гъовха: «عرض امرئ مسلم البر أيسره كنكح أمه عين الرواية», – ян. Муъминчиясул гӀирз, нич гьечӀищха, достоинство. Муъминчиясул достоинство, гьаб рибайила абулеб гьечӀищха шаргӀалъ хӀарам гьабураб жо. Гьагъал рибабазул бищун кӀудияб жо бугилаха, бищун страшный, бищун нахъгӀанаб, бищун чорокаб риба бугила муъминчиясул къадру гӀудан гьаби. Гьанчи гӀадамазе бокьила гьеб рибалъул мунагь щибил абизе. Бищун кӀудияб риба кканаха муъминчиясул хӀакъ гӀудан гьаби, гурищха? А бищун гьитӀинаб рибалъул мунагь буго эбел ячарав чиясул мунагь. Гьанчи гьагъаб лъабго жо, жакъа муъминчи нечезавулев, муъминчи инжит гьавулев, муъминчи хӀакъир гьавулев чанги букӀуна гӀолохъабазул. Гьанчи кӀиго машин данде кканани, дицайищха нахъ бачине кколел рукӀунарищхани? КӀиго дегӀен гӀадин гъо, тӀотӀада данде дегӀен гӀадин чӀечӀого, гьагъав муъминчиясул хӀурмат гьаби буго, Аллагьас тӀадегӀан гьабураб жоялъул хӀурмат гьаби. Жакъа гьаб бакӀалда буго Аллагьасул калам Къуръан гьечӀищха? Аллагьасул Къуръан буго гьагъаб жо. Гьагъаб Къуръан босулеб мехалъ гьанигӀанги къан гъо Къуръан лъезе, Къуръан босе кумек гьабуна, нилъ хӀакъирлъулар гури, хӀакъирлъулищ? Гьаб Аллагьасул калам буго, нилъее гӀолон Аллагьас ракьалда рещтӀараб жо, гӀадамас гӀолон битӀараб жо гьечӀищ гьаб калам. ГӀадамал рукӀичӀани, лъихъе бицӀи рукӀараб гъо калам? ГъодигӀан кӀудияб жо, диналъул вацал, гӀадамазул хӀурмат. Гьеб хӀурматги гьаб бакӀалда вугищинав чиясул бугеб жо буго. Дир гуро, либерасул гуро, цо чиясул гуро, сельсоветасул гуро, кинавниги чиясул бугеб жо буго. Гьанчи дун вукӀуна гьеб жо гьабун бажарагийилан абунха. Гьанчи нилъер хасул кканаха лъабго жо. ТӀоцебесеб гӀадамазе пайда гьаби, гӀадамазе пайда рукӀин. КӀиабилеб Аллагьасдаса разиял рукӀин, кидаго Аллагьасдасан зигардулел рукӀинчӀого, гьаб гьечӀин, доб гьечӀин. Валлагь, кинабго лъикӀ буго, нилъее кьезе кколаребги кьун бугилан абун рази рукӀин. Лъабабилебги, Аллагьас тӀадегӀан гьавурав гӀадан гӀодогӀан гьавичӀого вукӀине, гъусул къадру-къимат холеб жоги гьабичӀого вукӀине. Гьагъал лъабго жо гьабейилан. Иншааллагь рахӀман, гьанчи лъабгоялда тӀаде дибирасги жубаларищ хадуб-хасеб вагӀзабазда. Гьанчи дирги гьариб нужеда Аллагьас, цинги цо-цо дугӀа гьавулеб мехалъ гьоркьоб ккей, цинги гӀадад гӀумруги хун рагӀалда гаргадун гӀумру арав чи вугелъул, цинги цо бицараб жо дица гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги дугӀа. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.